M'dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mulungu wamphamvu zonse ndi wamuyaya. Lero lachiwiri pa 27 January 2026 tikuti zikomo kwambiri chifukwa cha mphatso ya moyo, zikomo kwambiri chifukwa cha luntha komanso nzeru zimene munapereka kwa ife ana anu. Tikukuthokozani chifukwa cha mphatso ya chikhulupiriro imene munayika mwa ife. Tithandizeni kutsatira mapazi a Yesu Khristu kuti kumapeto kwa zonse tithe kulandira chisangalalo, tithe kulandira chipulumutso. Mutithandizenso mwapadera tsiku la lero kudzera m'mawu athu amene mwatipasa, kukhala anthu onyadira, kukhala pamaso panu nthawi zonse, komanso onyadira kuchita ntchito zanu nthawi zonse. Mutithandize ngati abale a Yesu Khristu kusunga mawu anu, kuwamvera mawu anu ndi kuwagwiritsa ntchito pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. M'dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mawu oyamba akuchokera m'buku lachiwiri la Samuel mutu 6 ndime ya 12b mpaka 15 kudzapitiriza ndi ndime ya 17 mpaka 19. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Alinda Godwell kuchokera ku Mtima Woyera Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu amtenga woyera akuchokera mu uthenga wa Mariko Woyera mutu 3 ndime ya 31 mpaka 35. Amene akutiwerengera mawu amtenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Stephen Lekucha kuchokera ku Bishop's House Diocese ya Zomba. Mawu oyamba. Mawu ambuku la 2 Samueli. Tsono Davide adamva kuti Chauta wadalitsa banja la Obededomu ndi zinthu zonse zimene anali nazo chifukwa cha bokosi la chipangano. Choncho iye adapita kukatenga bokosi la chipanganolo kulichotsa nyumba ya Obededomu napita nalo ku mzinda wake akukondwera. Ndipo anthu amene ankanyamula bokosi la chipangano ankati akayenda m'mapazi asanu ndi imodzi, Davide ankapereka nsembe ya ng'ombe yamphongo ndi mwana wa ng'ombe wonenepa. Davide atavala efodi ya bafuta ankavina molemekeza Chauta ndi mphamvu zake zonse. Choncho iye pamodzi ndi Aisraeli onse adabwera ndi bokosi la chipangano akufuula ndi kuliza mbetete. Anthu adalowa nalo bokosi la chipangano lija nalikhazika pamalo pamene mkati mwa hema limene Davide adalimangira bokosiwo. Tsono Davide adapereka nsembe zopsereza ndi nsembe zachiyanjano kwa Chauta. Atatsiriza kupereka nsembe zopsereza ndi nsembe zachiyanjanozo, adadalitsa anthu m'dzina la Chauta wamphamvu zonse. Kenaka adagawira Aisraeli onsewo, amuna ndi akazi aliyense mtanda wa buledi, thuli ya nyama ndiponso keke ya mpesa zowuma. Tsono anthu onse adachokapo napita aliyense ku nyumba kwake. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mthenga woyera monga adalembera Mariko. Pa nthawi yomweyo amayi ake ndi abale a Yesu adabwera ku nyumbako. Adayima panja natuma anthu kuti akamuyitane. Anthu ambirimbiri adakhala pansi pomuzungulira. Ndiye iwo aja adamuwuza kuti, amayi anu ndi abale anu ali panjapa akukufunani. Koma iye adati, amayi anga, abale anga, atinso? Apo adayang'ana anthu amene adali pomuzungulira aja nati, inetu amayi anga ndi abale anga ndi awa. Aliyense wochita zimene Mulungu akufuna, ameneyo ndiye m'bale wanga ndi mlongo wanga ndi amayi anga. Mthenga wa Ambuye. Leronso lachiwiri pa 27 January 2026 Mulungu afuna tione mbali ina ya moyo wathu, mbali ina imene ife tikuyenera kuti tiyitenge makamaka pamene tikukhala pano pa dziko lapansi. Chodziwika ndi chakuti tonsefe tinalengedwa ndi Mulungu, ndipo Mulungu anatilenga mu chifaniziro chake kuti ife tikhale ofanana naye mu njira zosiyanasiyana. Potilenga mu chifaniziro chake afuna tikhale anthu
okondwa, anthu osangalala pamene tikumutumikira iye. Tikuona kuchokera mmawu athu oyambirira David amene akusangalala, akuvina pamaso pa anthu osiyanasiyana iye ngati mfumu, kusangalala kunena kuti Mulungu wakhala ali nawo munjira zosiyanasiyana, akuwapambanitsa munjira zosiyanasiyana, akuwapatsa zaulere ndi madalitso munjira zosiyanasiyana, ndipo akumuyamika Mulungu mokondwa. Kotera anthu onse amene anali naye nawonso anayambanso kuvina, kusangalala kunena kuti Mulungu wawadalitsa. Ndipo kumapeto kwa zonse tikumva kunena kuti Davide posangalala adatengakonso buledi amene amapezeka mu nyumba ya Mulungu ndi kupereka kwa anthu aja kuti adye, asangalale, kenako abwerere makwawo azipita. Ifenso lero Mulungu akutipempha ngati anthu amene tinalengedwa mu chifaniziro cha Mulungu tizikhala anthu osangalala, okondwa pamaso pa Ambuye Mulungu. Nthawi zina timadabwa anthu amachita manyazi ndi zinthu za Mulungu, anthu kukanika kusangalala pamaso pa Ambuye Mulungu, anthu kukanika kukondwa pamaso pa Ambuye Mulungu. Nyimbo zomwezi mwina za matamando, nyimbo zomwezi zofuna kuthokoza Ambuye Mulungu, anthu kukanika nkhale kuyimirira ndi kuomba m'manja, kukanika anthu kuimba nthungululu, kukanika anthu kungozigwedeza pang'ono kunena kuti anthu wasangalala. Ngati tingakanike kumvinira Ambuye Mulungu, timvinira ndani? Ngati tingakanike kuomba m'manja pamaso pa Ambuye Mulungu, timombera m'manja ndani? Ngati tingakanike kugwedeza thupi lathu pamaso pa Ambuye Mulungu, timombera m'manja ndani? Mulungu akutipempha tsiku la lero kunena kuti tatiyeni inu ana anga amene nakulengani chifaniziro changa, mukhale anthu osangalala pamaso panga, mukhale anthu okondwa pamaso panga, osafinyika iyayi. Tisapezeke kunena kuti ife tikuzipana munjira zosiyanasiyana ayi. Ndife zolengedwa chake cha Mulungu, ndipo Mulungu amakondwera nafe nthawi zonse. Tikumbukire kunena kuti pamene Yesu Khristu anabadwa ndikubwera pakati pathu, God with us, Mulungu ali nafe. Mene Mulungu anatuma anjelo kuti akawuze abusacha, anjelo sanabwere ali khumakhuma, anjelo anabwera akuyimba, anjelo anabwera akusangalala, anjelo anabwera ali okondwa, ndipo anawuza kuna kuti ulemerero ukhale kwa Mulungu kumwamba ndi pansi pano ndi anthu onse amene amakondwera nawo. Koma ife tikapeze kuna kuti tikukwiya. We are very gloomy in the church. We are very sad in the church. Pamene anzathu mwina amene akusogolera kwayala akuimba nyimbo zosangalala, ife tangokhala ngati kuti taferedwa maliro. Ayi. Tikuyenera kusangalala monga Davide mawu athu oyambira tsiku la lero anakondwerera kunena kuti Mulungu wandidalitsa, wandipatsa zaulere, ndili ndi mphatso zosiyanasiyana, watipulumutsanso ifeyo ngati mtundu wathu osiyanasiyana kwa adani athu osiyanasiyana, ndipo tikuyenera kukhala anthu okondwera ndo masangalala. Musangalala liti? Muzakondwa liti? Ombani m'manja pamaso pa Ambuye Mulungu, imbani nthungululu pamaso pa Ambuye Mulungu, gwedezani thupi lanu ndi kuvina pamaso pa Ambuye Mulungu, kumakondwera pamaso pa Ambuye Mulungu. Kwa iwo amene azindikira kuti tikuyenera kukhala anthu onyadira pamaso pa Ambuye Mulungu, they spend much of their time with the Lord. They understand kuna china chilichonse chimene ali nacho chochokera kwa Ambuye Mulungu, ndipo amakhala akuyamika, kaya ndi mkazi wawo, kaya ndi mwamuna wawo, kaya ndi ana awo, kaya ndi anzawo akuntchito, kaya ndi magalimoto amene ali nawo, kaya ndi mabizinesi amene amachita, kaya ndi njinga ya moto kapena njinga yopalasa, kaya ndi mabwato amene akugwiritsa ntchito osiyanasiyana, ngakhale ndege zimene, kaya ndi masitima, matreni amene ali nawo, mafamu amene ali nawo, zokolola zimene akuna kuti zikubwera kusogolo kuno, amakhala akunyadira Mulungu ndi kumathokoza Mulungu nthawi zonse. Moyo umene tili nawo, it's a special gift coming from the Lord God. Chimene chikutipangitsa ifeyo kukwiya kumalephera kusangalala ndi chani? If we fail to dance before the Lord God, tikamvinira ndani? If we fail to clap hands before the Lord God, tikamuombera m'manja ndani? If we fail to rejoice, to be glad, to smile before the Lord God, tikamwetulirira kuti, tikasangalira kuti? Lero Mulungu akutipempha ananga, tazinyadirani, tazikondwani. Watipasa zinthu zambirimbiri pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, tizikhala anthu okondwa. Chifukwa chake tikuona Ambuye Yesu muthenga wabwino ali osangalala, ali ndi anthu muchalichi, ndipo anthu aja akumvetsera mawu awo. Kubwera amayi awo ndi abale awo ena osiyanasiyana, akuwawuza kuti panjapa pabwera abale anu amene afuna kuti akuoneni. Ambuye Yesu akunena kuti abale anga ndi amenewa. Aliyense amene amamva mawu a Mulungu, kumalingalira mawu a Mulungu, ndi kumanyadira zimene Mulungu akhala kumuchitira, ameneyo ndiwo abale anga. Safuna kunyoza amayi ake ndi abale ake ayi, koma pali anthu ena ndionena kuti pamene m'bale wathu wina mwina wazipereka ku ntchito zotumikira Mulungu, timafuna kumpanga disturb munjira zosiyanasiyana, alephere kutumikira monga mwana ayenera kutumikira muja.
Ambuye Yesu akunena kuti munthu yoti muyendere, koma iwo amene anafikamo atafika kuyambirira kuja ananena kuti mwanayo agwira ntchito, ananena kungobwera mkatimo ndi kuwajoyina anthu amene ali mkatimo kuti nawonso athe kumvanso kuchokera mawu a Mulungu, koma anasankha kukhala panja. Lero Ambuye Yesu akutiphunzitsa kunena kuti pamene tikupanga zinthu za Mulungu, kumvetsera mawu ake, kumanyadira mawu ake, ndi kumazindikira ukulu wa Mulungu pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, ife we become the brothers, the sisters, the father, the parents of Jesus Christ. Tiyeni lero tikhala abalaka Yesu Khristu, pokhazikika, ponyadira, posangalala ndi zimene Mulungu atichitira pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, kuti kumapeto kwa zonse nafenso tizalandire chipulumutso chosatha. Ndipo tiwathandiza anthu ena anzathu osiyanasiyana kuchitanso chimodzimodzi, kunyadira kuchita zinthu za Mulungu, kusangalala ndi zinthu za Mulungu, kumvetsera mawu a Mulungu, kulingalira mawu a Mulungu ndi kugwiritsa ntchito pa moyo wa tsiku ndi tsiku. Tipemphere. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mulungu wamphamvu zonse ndi wamuyaya, landirani kuthokoza kuchokera kwa ife ana anu amene tsiku la lero mwatipasa zaulere zanu zosiyanasiyana ndi kutithandiza kuti timve mawu anu a tsiku la lero. Tithandizeni kukhala anthu onyadira kutumikira inu, osangalala ndi zinthu zosiyanasiyana zimene matichitira pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Tithandizeni kukonda kumvetsera mawu anu ndi kuwagwiritsa ntchito, kuti tikhale abale ake enieni a mwana wanu Yesu Khristu mpulumutsi wathu. Mwa Yesu Khristu yemweyo Ambuye athu. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.